To będzie na 8. Gramy. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Czasami człowiek musi inaczej się udusi. Lubię piosenki różne, inne dźwięki, szczególnie jak mnie co wzruszy, rzuca mnie się na uszy. Teraz będę już szczery, wybrałem drogę kariery. Kariery na estradzie, na pewno sobie poradzę. Stoję przy mikrofonie, niech mnie który przegoni. Wszystkie sceny brygady już nie dadzą mi rady, bo ja się wcale nie chwalę, ja po prostu niestety mam talent. Jak człowiek w siebie wierzy, to cała reszta to betka. Nie ma takiej rury na świecie, której nie można odetchać. Wejść na estradę i zostać, cała reszta to rzecz prosta. A ja wiem, co jest grane, dlatego tutaj zostanę. Będę śpiewał piosenki, będą klaskać panienki, będą dawać mnie kwiaty. Będę teraz bogaty, bo ja się wcale nie chwalę, ja niestety mam talent. Jak głos wydaję z siebie, wszyscy są w 7. niebie. Stoję przy mikrofonie, niech mnie który przegoni. Wszystkie sceny brygady już nie dadzą mi rady. Niech mnie tutaj nie kiwnie, bo poczuję się dziwnie. Ja nikogo nie straszę, ja po prostu talentem go gaszę. Bardzo lubię piosenki i różne inne dźwięki, szczególnie jak mnie co wzruszy, rzuca mnie się na uszy. Ja znam ładne szlagiery, pójdę drogą kariery. No i co? No i Państwa, zwłaszcza Panie przywitałem. Witam Państwa, Panie w Teatrze Robotniczym na corocznym koncercie Kwiatek dla Ewy.